Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv haic, jangx gaax, norm hlaax naaiv norm haaix nyungc hlaax orqc, mbuo mienh muoz-doic aac? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buatc taux Tin-Hungh bun Njoux Ziouv Yesu njiec baamh gen. Mbuo hiuv duqv gorngv mv norm hlaax orqc, mouz mienh yiem naaiv lungh ndiev lungh zaangc njiec nyei. Mv norm hlaax naaiv benx longx haic nyei fuqv, longx haic nyei en, Tin-Hungh nyei en njiec taux bun taux mbuo zuangx mienh. Da'hnangv jangx mbuo nzung gorngv taux nor, zanc wuov mbuo baaux lengc jeiv nzung wuov oc, Tin-Hungh bun nyei haaix nyungc? Zeiz haic aqv. Ndongc naaic nyei zoux hungh mv baac Tin-Hungh bun ninh njiec zungv maiv dorngx nduov yiem oc, yiem maaz-laanh mbuo buatc taux naaic. Gengh gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh longx haic. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh nyei en naaic za'gengh hlo haic. Mienh muoz-doic, ndaangc mbuo bieqc Ging-Sou yie oix nzamc taux bun mbuo jangx taux se nyei waac naaic se yie ganh naaic taux mbuo, naaiv se mbuo horpc zuqc oix zuqc zoux norm zipv nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, naaiv Tin-Hungh mv maaih leiz gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux fai, mv baac naaiv hlo haic nyei. Yiem Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih, mbuo ih zanc mbuo maaih i norm zipv, hlo jiex nyei zipv se haaix nyungc? Mbuo jangx taux oc, Yesu cuotv seix yiem 12 hlaax. Yesu panh nangh zipv benx i norm zipv hlo haic yiem mbuo baamh mienh dingc daaih oc. Hnangv gorngv mbuo se bun mbuo waac naaic se gaax mbuo zuqc zoux nyei fai oc. Naaiv se bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei nduov en bun taux mbuo, mbuo dauh dauh mienh. Jangx se yie aengx liuz maaih fai aengx bun mbuo mangc taux loz-hnoi, loz Ging-Sou gorngv nyei, maaih mbu'ziex norm zipv, mbuo jangx dingh fai? Loz Ging-Sou oc. Loz Ging-Sou ninh bun mbuo I^saa^laa^en Mienh, yie jangx duqv maaih siec norm zipv oc, maaih siec norm zipv. Mbuo haih saauv duqv nor, naaiv yaac saauv, mv saauv duqv mbuo mv saauv oc. Yie jangx duqv gorngv siev maengc zipv, njuov an bingv nyei zipv fai aengx caux mbiauv liuh zipv, fanh dic zipv, caux mbuo nyei nduov daauh cun nyei nduov gaeng-zuangx zipv fai aengx caux mbuo nyei fiqv zuiz zipv, aengx caux mbuo nyei ndopv-liuh zipv oc. Naaiv se longx haic nyei bun ninh mbuo. Naaiv Tin-Hungh nuqv jauv bun I^saa^laa^en nyei mienh bieqc dorh ninh mbuo, mv baac za'gengh aqc duqv haic, weic zuqc Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh baamz, ninh korv-lienh haic lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh nuqv jauv bun ninh mbuo yangh bieqc taux dongh ninh oix ceix bun wuov norm deic-bung. Liuz mv baac za'gengh aqc haic bun taux mbuo baamh mienh aqc duqv haih duqv bieqc tin-dorngh. Weic zuqc mbuo gorngv nor, mbuo aengx gorngv nzuonx go nyei, weic zuqc daauh doic mienh duqv dorh zuiz bieqc taux baamh gen daaih. Tin-Hungh nouz haic nyei naaic daaih, mv baac ninh za'gengh hnamv haic. Hnangv naaic yie oix bun mbuo mangc taux oc, se loz-hnoi Ging-Sou lorz nor ninh mbuo buatc taux wuov yiem Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 8 yiemc, 11 zaang 18 yiemc, Cuotv I^yipv 13 zaang 9 yiemc, Cuotv I^yipv 13 zaang 16 yiemc, gorngv mbuo hiuv duqv nyei orqc. Mv deix naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei buoz henv haic, zoux bun I^saa^laa^en Mienh duqv buatc koi siqv benx jauv nqaai nyei bun I^saa^laa^en Mienh jiex. Yaac aengx dorh jienv I^saa^laa^en Mienh jiex daaih Ye^li^ko Zingh mbaang zoux henv haic mbuoqc horngh nyei sic bun I^saa^laa^en Mienh duqv buatc oc. Aengx ninh nyei Ging-Sou mbuox gorngv, heuc I^saa^laa^en Mienh dorh daaih fapv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, fapv jienv ninh mbuo nziu, ndoh jienv ninh mbuo m'nqorngv, ndoh jienv ninh mbuo nyei buoz benx jangx-hoc gan longc Ziouv. Se ih hnoi oc, mbuo mv zuqc zoux naaic. Tin-Hungh mangc liuz loz-hnoi za'gengh aqc bun mbuo duqv, hnangv jangx mbuo nzung gorngv nor, koi tin-dorngh nyei gaengh bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mingh mangc gaax oc, Tin-Hungh hnangv nor nduov bun ih jaax hnoi mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh. Yaac fih hnangv nyei, ih hnoi mouz laanh mienh yiem naaiv lungh zaux njiec, dauh dauh yiem naaiv 12 hlaax naaiv, lomh nzoih meih oix nduov bun zingh nyeic yie, yie oix bun zingh nyeic meih. Zeiz nyei oc, longx nyei. Meih bun nyungc yie, yie bun nyungc meih. Naaiv se longx nyei. Hnangv Yesu gorngv, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh. Mv baac haih jiex ziangh hoc nyei, mv deix zingh nyeic, mv nziex meih maaiz diamond fai meih maaiz jiem bun fai haih jiex siou haih jiex nyei. Mv baac ih hnoi mbuo mingh mangc gaax oc, Tin-Hungh nyei zingh nyeic ninh oix bun jienv mbuo. Naaiv mbuo bieqc Ging-Sou mangc gaax. Ok, ih hnoi hoc dauh naaiv mbuo jiu-baang ginv daaih nyei, zueih hnyangx nyei hoc dauh ninh gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh oc. Zaax naaic yie hnamv daaih meih lorz nor buo yiemc Ging-Sou naaiv, yie hnamv daaih meih nduov haih nzamc yiem meih hnyouv nyei maaih nduov hiuv nyei fai? Yie oix gorngv taux mv deix buo yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Yiem haaix yiemc? Yiem haaix zaang Ging-Sou hiuv? Ok, mbuo nyei hoc dauh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Hnangv naaic mbuo mangc gaax mbuo Ging-Sou oc. Ging-Sou yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo buih duqv nyei mv baac mbuo lomh nzoih zanc jienv doqc oc. Yiem naaiv 16 yiemc gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng nyei laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, hnangv jiex nyei Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv meih bun yie mbuo ih hnoi duqv gapv zunv yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Ziouv aac, meih buatc yie mbuo jauv jung jauv jomc, yie mbuo maiv dorngc. Ziouv aac, yiem loz-hnoi meih dorh I^saa^laa^en Mienh jiex, meih duqv jauv dorh ninh mbuo bieqc liuz, aengx aqc duqv mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv aac, yie hiuv gorngv Ziouv meih hnamv haic lungh ndiev mienh. Ih hnoi bun yie mbuo duqv buatc taux meih oix zorqv meih ganh nyei ndoqc Dorn daaih weic yie mbuo baamh mienh maaiz yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo duqv guangc zuiz, bun yie mbuo haih duqv caux Ziouv zoux horpc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie tov meih dorh yie yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc. Ziouv aac, yie baamh mienh, yie cong-mengh aiv haic, yie haih gorngv maiv taux Ziouv nyei waac. Yie hiuv gorngv Ziouv oix dorh jienv yie, bun yie gorngv nyei joux-joux waac yiem meih daaih, yaac bun yie dongh wuov haih gorngv daaih mv horpc Ziouv nyei eix muoz. Tov Ziouv meih buang jienv yie nzuih, zaangv jienv yie mienh, bun yie gorngv nyei ei Ziouv nyei eix oc. Zaangc Diex, yie tov Ziouv meih zoux fin-saeng dorh yie ih hnoi. Yie naaiv fungx norm ziouc jaaix nyei ziouc, Ziouv dorh yie naaiv daux gaux yiem jienv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo buatc taux ih hnoi mbuo hoc dauh mbuo gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Hnangv naaic yie oix gorngv taux se hnamv. Hnamv se maaih ziex nyungc hnamv nyei, mienh muoz-doic. Aa die nyei hnamv, aa maa nyei hnamv, gorx-youz nyei hnamv, muoz-doic nyei hnamv, lungh ndiev mienh nyei hnamv, mv fai mbuo gorngv jaax-zeih auv fai oc, jaav fai jaax-zeih auv fai jaax-zeih nqox fai oc, hnamv maaih ziex nyungc hnamv ba'gi tong nyei naaiv lungh ndiev. Maaih nyungc-nyungc gorngv taux hnamv, mv baac ih hnoi yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh oc. Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo baamh mienh, mbuo mangc gaax oc. Yie gorngv se, gorngv taux hnamv se Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, yie bun mbuo mangc buo joux waac. Da'yietv joux waac yie gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, yiem a'jang mbuo doqc daaih wuov 16 yiemc. Da'nyeic joux yie gorngv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se Yesu oc, bun haaix dauh Yesu benx zingh nyeic bun taux mbuo. Da'faam joux yie gorngv taux ginv sienx caux maiv sienx nyei mienh. Yiem naaiv 18 yiemc. Naaiv mbuo bieqc mangc gaax oc, da'yietv joux waac mbuo haaix nor ndau wuov Tin-Hungh nor mbuox mbuo. Mbuo haaix dauh gorngv Tin-Hungh ndau naaic hnamv lungh ndiev mienh oc. Se da'yietv joux waac yie gorngv yiem naaiv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Weic haaix diuc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh? Yie mbuo waac naaic zeiz nyei, mienh muoz-doic aac, mbuo beiv taux mbuo ganh naaiv nduov baamh mienh oc. Mv gunv gorngv mbuo nyei fu'jueiv yaac baac, nziex ndongc haaix dorngc haaix zoux daaih maiv horpc mbuo, daaih mbuo nyei fu'jueiv. Ndaangc yie gorngv taux naaiv se yie gorngv taux Tin-Hungh weic haaix diuc ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ei jienv ninh nyei fangx zeiv nanv mbuo daaih. Ninh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix fin-mienh. Ok, mv deix fin-mienh naaiv zeix daaih buoqc, zeix daaih fu-sux ninh. Nyungc-nyungc ngongh maa saeng-kuv ninh zeix daaih mv baac mv maaih lingc. Mbuo nduqc dauh nduqc nyungc baamh mienh naaiv, ninh ei jienv mangc jienv ninh nyei fangx, mangc jienv ninh fangx zeiv, nanv mbuo daaih biomv qiex bieqc bun jienv mbuo benx lingh wuonh. Yie gorngv nzuonx taux loz-hnoi yiem Tin Deic Douh wuov oc. Weic haaix diuc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo oc? Yie gorngv se gorngv deix dien, weic zuqc ninh ei jienv ninh ganh fangx zeiv nanv mbuo daaih. Ninh mbuox mbuo nyungc-nyungc ninh zeix nzoih daaih heuc mbuo goux, bun daauh doix mienh, Aa^ndam, Aa^ndam, bun Aa^ndam goux oc. Yaac ninh mbuox ziangx Aa^ndam ni, heuc meih haaix nyungc meih nyanc duqv nzengc yiem naaiv huingx, haaix nyungc meih zoux duqv. Mv baac zengc nduqc nyungc meih zoux mv duqv haaix nyungc, mv zungh biouv oc, yiem naaiv huingx mbu'ndongx. Hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, duqv ciouv, hiuv duqv longx. Heuc meih duqv nyanc, nyanc liuz nor meih zuqc daic oc. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx mbuo aa die nyei waac, muangx naang, muangx Saadaan nduov, dorh mbuo dorngc jauv, dorh zuiz bieqc daaih. Tin-Hungh ndongc naaic nouz mbuo, horpc zuqc mbuo daic nzengc mi'aqv, mbuo zungv horpc zuqc nduov maaih maengc yiem aqv. Mv baac ninh mangc jienv mbuo nyei fangx zeiv, ninh mangc jienv ninh ganh nyei fangx zeiv nanv mbuo daaih, biomv mbuo bieqc daaih. Hnangv naaic ninh hnamv mbuo jiex haaix? Ninh mv nzaeng mbuo jiex haaix? Ndongc haaix ninh zungv oix zuqc nduov hnamv mbuo. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, hnamv lungh ndiev mienh, mbuo borqv jienv mangc. Yiem mbic naaiv, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Ninh nyei ndoqc Dorn haaix dauh? Yesu oc. Ninh nyei ndoqc Dorn naaic Yesu, zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Weic zuqc ninh ndongc naaic hnamv mbuo liuz, ninh zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo zungv maiv duqv njoux aqv, mbuo zungv zuqc daic aqv. Mv baac ninh corc se hnamv gorx mbuo, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen ceix bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ninh maiv oix bun mbuo daic, oix bun mbuo gan jienv nduov Saadaan mingh ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic ninh cingx daaih nzaeng mbuo, ninh cingx daaih korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, ceix zorqv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih ceix daaih bun mbuo benx mbuo nyei nduov zingh nyei, bun mbuo duqv. Hnangv naaic mbuo ni, mbuo baamh mienh ni, yie beiv taux bun mbuo baamh mienh, mbuo haih hnamv mbuo nyei dorn, hnamv mbuo nyei nduov lungh ndiev mienh, mbuo haih zoux nyungc baav bun mienh, mbuo haih zorqv mbuo ganh nyei dorn-jueiv mingh bun mienh daix, bun mienh ndoh jienv, haih zoux div fai? Maaih ziangh hoc zoux div nyei, mv baac zoux liuz haih duqv njoux fai? Gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh oc, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, ninh ganh siev jienv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo liuz, mbuo mangc gaax da'faam wuov sic wuov ninh gorngv nyei, mbuo borqv jienv bieqc, haaix dauh sienx taux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei, Tin-Hungh zungv nouz gau mbuo, guangc mbuo mi'aqv, mv baac buatc mbuo maiv lamh deix dorngx taux. Ninh ganh ceix ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo, fungx njiec taux baamh gen, bun taux mbuo haaix dauh sienx taux ninh nyei ndoqc Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Aamen. Mbuo baamh mienh maiv dauh zoux duqv taux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ninh gorngv nyei, ninh zoux nyei za'gengh zoux. Mbuo buatc taux loz-hnoi Ging-Sou, mbuo oix mangc nor, mbuo gorngv ziangh hnoi mbuo gorngv mv dorngx oc, gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei fuqv naaiv. Hnangv gorngv mbuo sienx taux Tin-Hungh nyei Dorn aeqv, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc naaiv mienh muoz. Naaiv se maaih eix leiz haic oc. Norm dorngx hnangv gorngv mbuo haiz liuz mbuo zuqc wuov bungx piatv mingh lorz lorqc, Tin-Hungh baeqc baeqv bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec gorngv, maiv hiuv mueiz. Ninh gorngv mbuox mbuo ni oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc. Dongh naaiv, hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo sienx kaux mbuo mingh taux, O, yie, Ziouv Yesu aac, yie sienx meih duqv. Zien-zien mv zeiz, zien-zien naaiv bun daaih nyei waac naaiv za'gengh ndo haic nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh maiv guangc mbuo, ninh bun nyei zingh nyeic dongh naaiv. Ninh koi lungh gaengh, naaiv se Ziouv Yesu. Hnangv gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc, longc mbuo nyei hnyouv sienx, yaac ei jienv ninh nyei waac zoux, maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc taux Ni^ko^nde^matv wuov ziangx div fai? Naaiv norm hnoi, Ni^ko^nde^matv naaiv mbuo gorngv nor mbuo gorngv ndaauv haic, mbuo gorngv deix dien hnangv oc, mbuo gorngv taux ninh naaic hiuv duqv gorngv Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh oix mingh naaic taux Yesu oc, naaic gaax hnangv haaix duqv njoux, naaic gaax zuqc zoix yungz jiex naaiv, naaiv joux waac nor, sienx kaux Tin-Hungh jiez gorn, mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei eix, nyiemc Ziouv Yesu daic mingh weic maaiz mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh aengx bun mbuo nor aengx bun ninh nangh daaih naaiv, longc mbuo nyei nzuih, mbuo nyei hnyouv sienx ei jienv zoux naaiv, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo borqv bieqc da'nyeic joux waac oc. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se Yesu. Naaiv nzunc aqv, a'jang mbuo gorngv taux zingh nyeic, mbuo baamh mienh oc, meih maaiz zingh nyeic, yie maaiz zingh nyeic bun meih. Zeiz nyei. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh paaiv ninh nyei, Tin-Hungh paaiv ninh nyei dorn njiec baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz. Aamen fai? Dongh naaiv mbuo nyei ndongc wuov zingh nyeic dongh naaiv longx haic, maiv haih nduov zitc, maiv haih laaih dongh naaiv. Tin-Hungh ganh paaiv nyei ndoqc Dorn njiec bun mbuo, dongh mbuo nyei baamh gen nyei zingh nyeic naaiv. Meih bun yie bun meih naaiv, mv gunv gorngv bun jiem bun nyaanh baac maaih ziangh hoc haih nzengc nyei oc. Naaiv nyungc zingh nyeic longx haic yiem tin-dorngh daaih, koi tin-dorngh gaengh aqv, zinh ziang nzung gorngv mbuox 104, 184, dongh mbuo nyei zingh nyeic mbuo sienx gaax. Meih borqv jienv bieqc mangc oc, 12. Kungx oix bun baamh mienh duqv njoux. A'jang ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv, ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec, maiv zeiz dingc baamh mienh nyei zuiz. Yiem naaiv mbinh, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv dorngc zuiz ndo gau oc, zeiz nyei. Hnangv gorngv bun taux mbuo ni, yie fungx nyei nduov mienh njiec daaih naaiv, yie bun nyei ทหาร maah, yie gorngv nyungc zeiv maah. Mbuo ndongc naaic dorngc yie oc, mbuo norm deic-bung zoux dorngc gau, yie fungx nyei ทหาร mingh liuz yie zoux nyungc, yie fungx nyei ทหาร mingh yie mietc mbuo mv zeiz. Yie fungx nyei ทหาร mingh mietc meih mbuo, yie oix nduov zorqv mbuo nyei zuiz zeiv. Mv baac Tin-Hungh ninh mbuo ndongc naaic dorngc, dongh wuov mbuo zungv mv horpc zuqc duqv, mv baac ninh bun nyei baamh, bun nyei ndoqc Dorn njiec daaih, baamh gen paaiv njiec daaih, maiv zeiz dingc mbuo zuiz, kungx oix bun mbuo duqv njoux, oix mbuo bun mbuo duqv longx aqv. Yaac fih hnangv nyei oc, taux naaiv mbinh naaiv gorngv kungx oix bun baamh mienh duqv njoux, oix bun mbuo goiv hnyouv duqv njoux, sienx taux. Naaiv longx haic nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh bun daaih oc. Hnangv jangx mbuo gorngv taux mbuo nyei zingh nyeic wuov deix, haiz maaih ziangh hoc jiex, maaih ziangh hoc mbuo longc maiv zuqc naaiv koi nyungc gaengh, koi nduov tin-dorngh weic ninh daaih yiem naaiv baamh gen ninh longc ninh nyei orv, longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo caux Tin-Hungh duqv zoux horpc, mbuo duqv njoux liuz, mbuo bieqc taux da'faam joux waac naaiv, yiem 18 yiemc naaiv, naaiv ninh gorngv, ginv sienx caux maiv sienx nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buatc taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Yesu njiec taux baamh gen koi lungh gaengh bun mbuo liuz, nqa'haav naaiv da'faam joux naaiv bun mbuo ginv aqv, sienx caux maiv sienx. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv jangx mbuo nyei 184 diuh nzung gorngv nor, yiem da'feix wuov minc, bun mbuo ginv sienx Tin-Hungh caux nduov sienx Yesu mingh tin-dorngh. Maiv sienx Yesu nyei mingh haaix? Mbuo maaih i diuc jauv. Mbuo maaih lamh dorngx ginv. Bun mbuo ginv. Yie aengx dorh loz-hnoi Ging-Sou daaih bun mbuo mangc taux yiem Yo^su^waa 24 zaang 15 yiemc wuov gorngv, bun meih mbuo ginv. Yo^su^waa nqa'haav laai setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh oix bun ninh nyei baeqc fingx ginv. Ginv sienx Ziouv fai ginv sienx ganh nyungc? Yo^su^waa ninh mbuox nyei baeqc fingx, bun yie, yie ganh caux nyei hmuangv doic, yie ginv Ziouv. Dongh naaiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ginv sienx fai maiv sienx nyei mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih yiem naaiv baamh gen, bun mbuo duqv njoux, dorh mbuo mingh duqv taux ndau wuov tin-dorngh, yiem mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx ei jienv ninh zoux, fai mbuo ginv mingh ganh diuh jauv. Naaiv se Tin-Hungh bun nyei oc, sueih mbuo. Tin-Hungh maiv aapv mbuo, ninh bun mbuo ginv, koi ziangx gaengh, bun ziangx fuqv mbuo, mbuo haih longc. Hnangv gorngv mbuo ginv sienx taux nqa'haav laai wuov norm hnoi, Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv caux Ziouv mingh oc. Hnangv gorngv mbuo ginv mingh ganh diuh jauv, taux wuov nqa'haav laai setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv aac, Ziouv, yie kaeqv zoux, yie mba'hnoi yie duqv caux meih gorngv waac, yie duqv dorh meih nyei Ging-Sou mingh gorngv bun ganh dauh nyei, mv baac yie za'baengx gorngv hnangv nyei hnyouv yie mv sienx. Yie ginv ganh bung gorngv, biaux nqoi maah, yie mv hiuv duqv meih dongh naaiv. Mbuo mv haih bun piatv ndongc nqa'haav laai norm ziangh hoc, Aa^me^li^gaa waac gorngv opportunity. Mbuo maaih ziangh hoc. Ih hnoi mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv ndongc naaiv longx bun taux mbuo naaiv oc. Da'haav nziex gorngv taux Yo^su^waa nduov 24 zaang 15 yiemc gorngv, bun mbuo ginv, Tin-Hungh bun mbuo ginv. Mbuo yietc zungv ginv sienx Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo borqv jienv bieqc. Ok, mbuo borqv bieqc naaiv da'faam joux waac nyei naaiv oc, ginv sienx caux maiv sienx nyei mienh. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ndoqc Dorn oc. Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac. Yie hnangv jiex yie gorngv mbuox mbuo nor wuov, maaih nduqc i diuc jauv. Da'yietv diuc, ginv sienx Tin-Hungh, caux Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh. Da'nyeic diuc, meih maiv zuqc ginv aqv. Meih oix sienx maiv oix sienx aqv baac, nduqc nyungc hnangv caux jienv mienv nyei hungh daaih mingh wuov bung mi'aqv. Weic zuqc meih maiv dorngx ginv. Cuotv liuz Tin-Hungh, meih daaih mingh mienv wuov bung hnangv. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo duqv hiuv oc. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Ninh, naaiv meih maiv zuqc ginv aqv oc. Meih maiv ginv sienx Tin-Hungh, meih daaih gan mienv mingh mi'aqv. Ninh zungv daaih dingc jienv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv bun cing mbuo oc, haah jangx 184 diuh nzung gorngv nor, ginv sienx Tin-Hungh mingh tin-dorngh. Yesu koi tin-dorngh gaengh bun mbuo duqv bieqc. Hnangv mbuo maiv ginv Tin-Hungh, mbuo maiv ginv Yesu lorh nor, nqa'haav laai nyei ziangh hoc, mbuo daaih gan jienv mienv nyei hungh njiec. Hnangv naaiv, yie mv zeiz gorngv daaih gorngv bun mbuo zuqc ndongc haaix nyei gamh nziex fai zuqc ginv haaix nor fai oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, mv zeiz yie gorngv. Hnangv mbuo ginv sienx Tin-Hungh, mbuo caux nduov Ziouv Yesu mingh yiem tin-dorngh. Hnangv gorngv mbuo maiv ginv sienx Yesu lorh, nqa'haav laai naaiv Ging-Sou gorngv jienv nyei, mbuo zungv daaih zingh dingc jienv zuiz aqv. Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv gorngv ih hnoi Ging-Sou naaiv za'gengh gorngv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic bun taux baamh mienh naaiv za'gengh longx haic, weic nyungc bun ninh nyei Dorn njiec baamh gen, longc ninh nyei sin, longc ninh nyei orv, longc ninh nyei nziaamv, tengx mbuo fiqv zuiz gengh jaaix haic. Zoux yietc nzunc liuz hnangv, yietc liuz hnangv, mv zeiz hnangv I^saa^laa^en Mienh nor oix zuqc longc saeng-kuv ziec oc. Hnangv naaiv mbuo maaih ziangh hoc mbuo ginv mbuo nyei maengc sienx Tin-Hungh. Yie tov juix naaiv yiemc Ging-Sou yiem mbuo mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv taux naaiv 12 hlaax, mbuo jangx taux Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec baamh gen zuqc mienh tuiv, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh nduov zoux doqc, weic maaiz mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh bun nyei fuqv longx haic bun taux mbuo. Tov mbuo mienh muoz-doic zipv jienv, daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Taux nqa'haav laai setv mueiz wuov norm hnoi, mbuo dauh dauh caux Ziouv Yesu yiem, yaac fih hnangv nyei. Mbuo ih hnoi duqv hoqc nzengc mbuo nyei Ging-Sou, yiem naaiv maaih buo joux waac. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv mbuo duqv hoqc daaih. Tin-Hungh nyei hnamv zoux nyungc? Tin-Hungh nyei hnamv weic zuqc Ninh ganh mangc jienv ninh nyei fangx zeiv zeix mbuo daaih, bun ninh nyei mbuo naaic dorh zuiz bieqc liuz baamh gen naaic mbuo zungv horpc daic aqv. Mv baac ninh hnamv mbuo, ninh mv bun mbuo daic. Ninh aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn ceix ninh nyei Dorn bun mbuo oc. Da'nyeic joux mbuo yaac duqv hoqc taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic se Yesu. Yesu naaiv benx mbuo nyei jaaix haic nyei wuov zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Zuqc Yesu benx mbuo zingh nyeic. Da'faam, mbuo yaac duqv hoqc jienv daaih, hnangv gorngv mbuo duqv zipv mbuo nyei Tin-Hungh nyei zingh nyeic, dongh ninh bun daaih naaiv Ziouv Yesu naaiv, bun mbuo ginv sienx fai maiv sienx wuov. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv mbuo duqv hoqc jienv daaih oc. Hnangv naaiv yaac juix deix zungv Ging-Sou waac bun mbuo jangx taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh ceix ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, maiv zeiz mietc mbuo baamh mienh, bun mbuo sienx taux duqv yietc liuz nyei maengc. Tongv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, dorh daaih fapv jienv mbuo nyei biorngh, fapv jienv mbuo mba'nziu, ndoh jienv mbuo fu'zeih jaang, nzengc jienv mbuo fu'zeih jaang, dapv jienv mbuo nyei hnyouv yietc liuz dorh daaih longc, yaac ei jienv zoux Tin-Hungh nyei mouz deic, dongh ih hnoi ninh bun Yesu njiec daaih bun mbuo. Ninh oix longc mbuo nyei ni, ninh oix longc mbuo nyei hnyouv, se bun mbuo hnoi-hnoi gapv zunv doic, daux gaux, doqc Ging-Sou, maeqv njuov, hopv singx wuom, dorh Yesu nyei kuv fienx mingh bun taux ganh dauh. Ziouv Tin-Hungh oix longc mbuo wuic nzuonx bun ninh nyei zingh nyeic dongh naaiv deix oc. Tov mbuo mienh muoz-doic zuiz mbuo, mienh muoz-doic dorh mv deix mbuo bun taux ganh dauh, dongh wuov ninh mbuo maiv gaengh duqv sienx wuov deix wuov, dorh mv deix Ging-Sou waac mbuo duqv liuz, mbuo aengx dorh mingh bun taux dongh ga'nyiec mienh, dongh maiv gaengh duqv sienx wuov deix, bun ninh mbuo yaac duqv caux mbuo fih hnangv duqv zipv njiec nqa'haav nqa'haav hingv mbuo duqv taux wuov caux Ziouv yiem, ninh mbuo duqv maaih buonc caux Ziouv yiem. Naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei dongh naaiv oc. Ninh oix longc yiem mbuo nyei zingh nyeic bun ninh nyei dongh deix. Naaiv mbuo gapv daux gaux oc. Ceng nyei laengz zingh hnangv nyei Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih bun yie mbuo duqv buatc taux Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ziouv aac, meih za'gengh longc haic, hnamv haic yie mbuo baamh mienh. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen weic yie mbuo waaic haic nyei baamh mienh nyei zuiz, tengx yie mbuo, maaiz yie mbuo nyei zuiz, benx yie mbuo nyei zingh nyeic, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu lorqc nor, yie mbuo zungv maiv zuqc dingc zuiz, yie mbuo zungv duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, bun deix Ging-Sou waac njiec taux yie mbuo baamh mienh, bun taux ih hnoi mouz dauh mienh yiem naaiv leiz-baaix dorngh naaiv, bun yie mbuo duqv zipv daaih yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih longc, yaac aengx haih dorh mingh bun taux ganh dauh, dongh wuov ninh mbuo maiv gaengh sienx deix wuov. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, juix naaiv deix Ging-Sou waac njiec taux yie mbuo zungv mouz dauh mienh yiem ih hnoi. Laengz zingh Ziouv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo.